প্রেস আসতে কি দিছে আমরা দেখছি না বাস শুনলে এসি আচ্ছা এটা আমরা মিডিয়া বুঝুন কি তা কইছি হ্যাঁ আপনার কথা আমরা করেন মারা গায়া है মারছে आओ কারণ মারছে बांग्लादेश हमारा ड्राइवर को पिछवाड़े में हाथ डाला है लड़की को हाथ डाला हाँ, लड़के को हाथ डाला बांग्लादेश तुम्हारा जैसा लड़की हाँ, लड़के को हाथ डाला उसका এবারে আমরা দেবরমার কাছে একটা ধরছে এলাকা আমার ধরো করছে আর আমি ধরছে আমরা তোমরা সজাতি মেয়েরে ধরছে আমরা টিমে আমরা ধরছি এরপরে এখানে লয়ে আইছে এরপরে পুলিশে তারা দিয়েছে তারা কো এরপরে তারা থানা বলে দিল ওই ছেলেটা কি বাঙালি এরপরে বাঙালি বাড়ি কোন জায়গা জানেননি বাড়ি কোন জায়গা তারা আমরা জানি না আর যে মেয়েটারে ধরছে এই মেয়েটা এই মেয়েটার বাড়ি কোন জায়গা তার তো লজ্জা লাগিয়া এটা পুরো হয়ে গেছে লজ্জা লাগিয়া যে মেয়েটারে ধরছে ওই মেয়েটার বাড়ি কোন জায়গা মায়া হইলো বাড়ি তোমরা বাড়ি কোন জায়গা আমি বাড়ি হইলো বিশ্রামগঞ্জ Aw noro nuka da obidu ni mangpili obidu mangpili jotuna nuka na hangnya ang asa kayo tamne hengkai tabuk social media wo obidu mangpili jeheno viral ungjak hangra ne kitengei kabangma mela rok atukjaka kabangma tirtho mela slamjaka a tirtho mela wono o tungphla laimani patimu kasa phemani mangpili jeng nugui mangkha mela ni jaga thai engkha sunamura melagor tai bottoli hini kaisa jaga o tirtho mela achukjak mani tai a tirtho mela wono opatimung kotor patikha semangkha chini tipra bosongni chela sikla ro khoroksa kubun bongsongni borongno bukha hwnui je mangpili kasa phemani aboni kubui temo tai soi aroni patimung tamo hajike chung amo joto silainai puilao o biduni mangpili je furu kasa phefru afuru khai khoroksa tipra juk bwrui kubun bongsoni chelabai bera laiye tipra bongsoni chela sikla rok joli jagui bukha hwnui kaisa khoboro news o kasa phekya a news je furu kasa phekya dosi dotorono o biduni mangpili pulaimani joto thati no viral ongoi thangka ba bihorjagui thangka hingka kai baksa borok rok hini tongkha je tipra juk bwrui khoroksa kubun bongsoni chelabai bera ise a patimung patiwo hwnui kintu paithago hingka a patimungni kubui kasaui phekya patimani kubui amoya je chung puilao khanamani kubui patimung wngkha tipra juk bwrui ni khisalango ba ukulugo yak dru hnuise a kubun bongsoni chela khoroksa tini tipra sa chela rok bai kuthumui kaduli pujago amo se patimung Thaibangkha bwrui rok himui thang tongma jora chela kubun bongsoni chela khorognui a bwrui ni khoroksa khisalango ba ukulugo yak dawi se borok pujago hnui koktoma o tabo khai kaham kai srai kai kasaui phekya tai o patimung ba a tirtho mela jaga o miya kaisa patimung patiya kaini patimung patikha kaisa tei kaisa patimung hingka kai kaisa mangpili bo kasa phekya je aroni dukan bokhok jakha hnui hingka a patimungo hingka saimaka je chini bwrui khoroksa tipra juk sakra khoroksa chuwak phalui kubun bongsoni chela khoroksa chuwak nungui borok kuk hamya sama banyo a patimung aro patikha hwnui koktoma o kasa phekya je aro bo kubun bongsoni chela no taisa bujak phika hwnui koktoma o kasa phekya hingka miya a melagor amsani je melagor ni bottoli ni je mela o patimung miya je pati thangmani kaisa ya kaini patimung patikha kaisa hingka bwrui ni khisalango yak rui bujakmani patimung tei kaisa hingka chuwak paiui khuk hamya sai bujakmani patimung omo hingkai tabuk je kwtal khai srai khai koktoma mani tise phemani kubui koktoma hingkai norok je video rogo norok nugui mankhana chela khoroksa tawa khai mokhului bujakmani mangpili saimangkha a mangpili hingkai chuwak paina thangui kuk sitra sajaknai chelani mangpili si hinui tai tei kaisa norok nukha je chela rok khorok tam khaiui bangkhalui tui phaimani je tei kaisa mangpili a mangpili hingkai saimangkha amo hingkai bwrui
ni kisalango yagrui bojongnani video mangpili hinui koktongmani bisingtui kasa phaimani kaino rok saimangkhana o patimung no kubui tamo hingke tamo patimung tui amsuk tungfulai thangka mela gor botoli o achukjak songsajak mela ni patimungo hingke norok tabuk o patimungni serai serai koktongma rok saimankana hingka khe paithakgo amsuk kok sawui ang ani video no mapari swnai norok ani video no chajakkhaiba like subscribe share khai di bote hai tebo kotor kotor video rok manani.